Ki mo kapav vinn dir lor 2024 pou rezim sa lane la? Koumadir nou pa'nn viv li ansam. Nou finn pas dan laper ansam, lespwar ansam, ek lakonfizion. Plizoumwin ansam. Sa fer mwa realize ki nou finn fer boukou ansam. Se enn bann zafer pli inportan ki mo swete pou Moris, ki nou fer nou lavenir ansam. Me kontrerman a seki bann Tshatwa oranz ek rouz krwar, mo pa'nn fek ne. Donk, mo kone, ena ankor boukou travay pou fer. Yo, it's Ashibudi. On m'a suggéré de faire un 2024 Wrapped pour Maurice. Mais assez vite, l'idée est passée car vous savez tous ce qui s'est passé en 2024 à Maurice. La plus importante des nouvelles étant bien sûr Nandini Singla ki'nn kit nou pei. Une perte dont on ne s'en remettra jamais. In the arms of the angel. Ne voulant pas répéter nos erreurs du passé, il serait bon de faire une réflexion sur notre histoire, même la plus récente, pendant qu'on est en train de l'écrire. Allons parler de quelques points cruciaux de 2024 sur lesquels on devra travailler davantage en 2025. Prenons le moins important en premier. Nous avons connu en 2024 l'élection la plus importante de l'île, avec un choix clair : accepter le dernier clou sur le cercueil de la liberté mauricienne ou exploser le coffre. Pena lezot fason pou get sa eleksion la, ni lezot fason pou interpret rezilta la. Vot ar laraz, enn term ki'nn bien servi pou dekrir 60-0 la, pou montre ki Morisien pa otan mouton ki sa, ki nou kapav dir ase. Bien que j'ai plus de théories sur la vraie raison de notre vote, raison plus controversée, au bout du compte, le peuple a fait le travail. Parski rapel, pe inport kisannla nou met dan PMO, se touzour nou ki fer travay la. Mo kone mo fer boukou statement dramatik ki enn tigit misterie, me pou de vre, nou ki fer travay la. Literalman. Nou fer canvassing pou sa bann kandida la, nou al tap laport, organiz kongre, fer TikTok. Morisien ki'nn al vey bwat, tansion regagn bann anomali, si pa retrouv vot dan poubel. Mais je me répète, nou ti kapav pli respektie anver bann fonksioner kan nou finn fer sa. Bannla Morisien kouma nou. Nou bizin make sure sa pa rearive ki nou tret dimoun koumsa. Nou ki fer sa pei la. Mo pe expect 2025, nou realiz sa enn tigit. Ki bannla bizin plis rekonesan anver nou ek respekte nou, pou fer nou tou gagn enn lavi desan. Nou pena lerwa, nou pena Bondie, nou ena zis demokrasi morisien. Mo'nn pas bann trwa dernie mwa avan eleksion avek enn sertin stres. Eski mo'nn krwar mo ti pou fini dan karo kann si MSM res dan pouvwar? Maybe. Donk, mo pa pou aret dres mwa fas a bann deriv ki kav rekree sa klima laper la. A koumanse par pouse pou qu'on change le système électoral isi, ki'nn asir pouvwar res dan lame kat fami. Port atansion a bann dimoun ki aster la ena enn problem kan dir zot bizin reget konstitision. Nou an 2024. Ek pe rant an 2025, inn ler pou fer sanzman vini. Ek sanzman inn bien aparet atraver bann rezo. 2024 était l'année de la vraie modernisation de l'île, kot finalman nou finn servi bann platform ki nou ena dan lame, literalman, pou fer kiksoz prodiktif. Ek vann termos pou rom, get sa, marketing se marketing. Notre indépendance digitale a pris une telle ampleur que la dictature a voulu nous arrêter. Et en essayant de bloquer les réseaux à 10 jours des élections, le gouvernement au pouvoir a confirmé une chose. Nou ena plis pouvwar ki bannla les nou krwar. Wi, nou Morisien, nou kontan palab, for sure. Me nou pa nek koz koze pou plegne dan vid. On sait maintenant la force de communiquer et créer des communautés, même si elles sont en ligne. Cependant, je pense qu'il faut vraiment plus réfléchir dans notre utilisation personnelle de ces plateformes. La, mo pou atak direkteman sa bann maniak ki kontan komant lor tou bann paz lor Facebook la. Bann weirdo ki pwint kan zot trouv enn ka viol. Zot galoupe pou al defann violer ek kondann viktim. Sirtou kan viktim la enn fam. Peut-être qu'il faut un ban sur les réseaux, avec un seul critère. Tu dois prouver ton humanité avant d'avoir le droit de t'exprimer sur des forums publics. On ne peut pas te laisser propager ton poison librement. Ce n'est plus la liberté d'expression qui est concernée, quand tu te sens libre d'humilier les autres. Ce ne sont pas les seuls que je veux attaquer sur ce topic de présence online, mais vous avez saisi mon point. Pa parski li virtiel ki to kapav abize. 2024 a été assez violente en vrai. Une année si mortelle où nous continuons de croire qu'il y a un grand prix si on explose les records de décès sur nos routes année après année. Zot, zot realize kantite dodann ena dan Moris? E pourtan, nou kontign tann dimoun pe perdi lavi omwin de fwa par semenn. Tant de morts évitables. Avek enn aging population kouma isi, mo ti pou imazine ki nou care pou lavi nou prosin inpe plis ki sa. Me klerman, les cas de violence domestique toujours en vigueur remettent tout ça en question. Avec encore une fois plusieurs cas cette année de meurtre passionnel. passionnel. On utilise ce terme pour dire avoir tué par amour. On ne fait pas de mal par amour. C'est littéralement l'opposé de ce qu'est cette émotion. La violence domestique, bien que majoritairement perpétrée par les hommes, ne nous est pas exclusive. Je voulais juste le mentionner. En tant qu'homme, tu peux aussi en devenir victime, par des femmes ou par d'autres hommes. Et toute victime mérite notre soutien. Maintenant que j'ai établi que la patriarchie n'épargne personne, je veux quand même m'adresser à mes confrères pénissés. Parce qu'au final, nous sommes ceux commettant le plus ces crimes affreux. Ne serait-il pas temps de dire assez de l'abus émotionnel, comme on traite nos partenaires, en manipulant, en humiliant, traitant souvent la personne qu'on dit aimer comme notre esclave, souvent à les forcer à devenir nos mères, qui, soit dit en passant, a lot of y'all want to fuck your moms. Weird, innit? Kifer to pe transfer to bann mommy issues lor enn lot dimoun so tifi? Allons à la violence corporelle, qui commence souvent par des menaces et peuvent aller jusqu'à la mort. Eski to santi twa pli zom kan to bles to fam? Ti nouvel pou twa, se mem patriarsi ki to pe servi la ki'nn abiz twa. Nou, zom, bles nou ant noumem. Ek apre, nou fer lezot dimoun soufer pou nou bann prop pese. Nou bizin aret toler sa, ant noumem, ant zom. Aret les to bann kamarad vinn bann mons. Ant fami. Aret kouver to bann pros kan zot fer sa. Solision la, se noumem sa. On peut tout réaliser en commençant par changer notre communauté. Pas l'interprétation locale qui veut nous rendre racistes les uns vers les autres, mais le sens pur du terme, qui veut réunir les gens autour de nous. Pas sur notre appartenance ethnique ou spirituelle, simplement par une envie de rendre les choses meilleures pour tous ceux autour de soi, et pourquoi pas les gens pas aussi proches aussi. Mo gagn linpresion mo'nn dir sa dan tou video mo'nn fer an 2024. Sa e m'attaquer au capitalisme. Et j'ai raison de le faire, car c'est la source de tous les problèmes sur Terre, mais en route vers le socialisme, j'aimerais juste qu'on se tienne tous les uns les autres. Un peu plus proches, un peu plus forts. Sois présent dans ta communauté. Essaie de devenir un pilier pour tous ceux autour de toi. En concluant 2024, je n'ai pas des tonnes de souhaits. Peut-être, principalement, aux oppressés. Que 2025 nous rapproche de la libération. Que cette nouvelle année représente un réel changement idéologique. Au plus près de nous, comme au large, je vais toujours souhaiter à chacun l'année qu'il mérite. Et j'espère que pour beaucoup, ça veut dire la libération de la Palestine, le Soudan, Haïti, plein d'autres peuples. Libres. C'est ce que je veux pour nous tous. À travers cette période festive, je ne peux m'arrêter de penser au génocide en cours. Et comme je suis impuissant. Moi, le petit Adrien. Mais arrêtez d'en parler quand ces peuples font preuve de tellement de courage. Nous ne sommes pas ceux qui font les réels efforts. Ils le font. Donc, continuons d'en parler. Continuons de tout essayer. Continuons de libérer. Je dois vraiment me faire vieux. Je le sens toujours en moi, l'Adrien de 20 ans qui vivait pour être edgy. J'aime toujours le conflit, certes. Mais maintenant, je pense constamment à tous ceux qu'on a perdus, emportés trop tôt. On est toujours emportés trop tôt. Je rêve d'un monde où l'on peut tous mourir paisiblement à 95 ans, entourés par ceux qu'on aime et qui nous aiment. Je n'ai pas de résolution pour 2025. Oui, je veux perdre du poids. I miss my skinny legend days. Mais ce n'est rien de drastique d'avoir du ventre et des doudous. Je veux plutôt être une meilleure personne pour pouvoir me dire à moi-même que chaque année, je deviens mieux que la précédente. Et je fais mieux pour ceux que j'aime. Est-ce que je peux te conseiller cette même direction pour le nouvel an ? Maintenant, je dois vous dire au revoir. C'est la dernière fois que vous me verrez comme ça, là. Yep. Tu sais ce que ça veut dire. Je n'utiliserai plus cette caméra. Dramatique. En 2025, je serai toujours Adrien. Je me le dois à moi-même de toujours être Adrien. Et vous pourrez voir plus d'Adrien, mais en meilleure qualité, qui n'est pas forcément la meilleure direction pour moi. Tu verras tous les défauts sur mon visage encore mieux. Not sure about this being a good idea, mais bon. Le message est plus important que mes beaux yeux, je suppose. Merci d'avoir passé 2024 avec moi. C'était une sacrée année. Je veux qu'on fasse de belles choses en 2025. Ensemble. Yo.